ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਆਸ਼ਮਿਤਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ, ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੂੰ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਂਬਰਸ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਹੈਪੀ ਨਿਊ ਈਅਰ 2023। ਇਟਸ ਸੋ ਗੁੱਡ ਕਿ ਇਸ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਰ ਇਜ਼ ਏ ਨਿਊ ਕਾਂਗਰਸ ਜੋ ਕਿ ਅੱਜ ਸਵੇਰਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। 118ਵੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਇਨ ਦ ਹਿਸਟਰੀ ਆਫ ਦ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਅੱਜ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਲਹਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਇਸ ਨਵੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਡਰਾਮਾ ਡਿਬਾਕਲ ਹੋਇਆ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਨਫੈਕਟ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ 100 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਅੱਜ ਵਾਪਰਿਆ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਬਟ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। 2023 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਡਿਸੀਜਨਸ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਹੋਰ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟਲੀ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਹੋਏਗਾ। ਐਂਡ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਉਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਸਾਰੀ ਗਰਾਊਂਡ ਵਰਕ, ਗ੍ਰੈਸ ਰੂਟਸ, ਹਾਰਡ ਵਰਕ, ਬਿਹਾਈਂਡ ਦ ਸੀਨਸ ਐਫਰਟਸ ਇਸ ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਟਸ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਅ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਈਅਰ ਅਹੈਡ। ਬਟ ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਨਿਊਜ਼ ਸਟੋਰੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਜਿੱਤ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ। ਭਾਵੇਂ ਅੱਜ ਰਿਪਬਲਿਕਨ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਫੇਲੀਅਰਸ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕੀਤੇ ਹੋਣ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ 2022 ਦੇ ਅਖੀਰਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂਵਿੰਗ ਇਨਟੂ 2023 ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਨੇਸ਼ਨ ਵਾਈਡ ਵਿਕਟਰੀ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਬੁਲੀਇੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਵਿਤਕਰੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਵਰਕ ਪਲੇਸ ਹਰੈਸਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਨ ਬਰ ਦਿਨ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਟਸ ਗ੍ਰੇਟ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਲੰਗਰ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਦਾਨ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਇੱਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਰੀਤ ਰਿਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਂਬਰਸ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੈਮੋਰੀਅਲ ਡੇ ਪਰੇਡਸ, ਵੈਟਰਨ ਡੇ ਪਰੇਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਸਿੱਖ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲੀਟਰੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਰੱਖਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਦੀ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਆਫ ਕੋਰਸ, ਰਾਈਟ? ਬਿਕੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿਊ ਪੁਆਇੰਟ, ਇੱਕ ਨਜ਼ਰੀਆ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਅਗਰ ਇੱਕ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਇੱਕ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਚੇਂਜ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਐਂਡ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 2 ਹੋਰ ਸਟੇਟਸ, US ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਰਿਕੂਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਕਲੂਡ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਇਨਫੈਕਟ ਇਸ ਨਵੇਂ ਇਨਕਲੂਜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ 24 ਮਿਲੀਅਨ ਬੱਚੇ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਬਾਰੇ, ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਬਾਰੇ ਆਪ ਦੀ ਸੋਸ਼ਲ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਕਲਾਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ ਦੁਨੀਆ ਦੇ 5th ਲਾਰਜੈਸਟ ਰਿਲੀਜਨ ਹੈ, ਕੀ ਸਾਡੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਹਨ, ਕੌਣ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸੀਗੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਦਸਤਾਰ ਸਜਾ ਕੇ ਅਮਰੀਕਾ, ਕੈਨੇਡਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡੇ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਇਸ ਕਾਰਜ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸੰਸਥਾ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਲ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਨਫੈਕਟ ਜੋ ਲੇਟੈਸਟ ਐਡੀਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਐਂਡ ਯੂਟਾ, ਇਹ ਕਾਫੀ ਇੱਕ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਐਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਇਸ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ।
the list of states जिथे तुसी Sikh Studies Board of Education दे एक official तौर ते curriculum दे विच include वेख सकदे हो. Significant because भावें असी कैलीफोर्निया, न्यूयॉर्क इहो जी स्टेटां बारे अक्सर सोचते हैं कि इत्थे किन्नी वड्डी गिनती दे विच साडी कम्यूनिटी रहिंदी है, इत्थे तां इहो जे कारज असी एक्सपैक्ट करदे हां. मिसिसिपी, यूटा, हाउएवर इहो जी स्टेट्स दे विच जिथे साडी कम्यूनिटी दी छोटी गिनती है, जिथे शायद डाइवर्सिटी दी कमी हैगी, साडे वर्गे लोकी ज़्यादा नहीं वेखण नूं मिलदे. कदी कवार तां इहो जी चीज़ हुंदी है कि उस शहर दे विच शायद एक सिख होवे जो दस्तार बन के प्राउडली उत्थे रहिंदे है. इहो जी स्टेट्स दे विच जदों इस तरह की विक्टरी प्राप्त की जाती है, इस तरह की अकम्पलिशमेंट हासिल की जाती है, ये एक तुसी कह लो एक बहुत ही अहमता रखती है साडे सारिਆਂ ਲਈ. एंड एक लैसन सानू सिखा सकती है कि अगर मिसिसिपी दे विच सिख स्टडीज़ कुरिकुलम दे विच ऐड हो सकदियां, दैन कोई भी स्टेट इस मुल्क दे विच असी मतलब बहाना नहीं बना सकते कि इत्थे असी इस करके नहीं ऐड करवा सकते. साडी कम्यूनिटी उत्ते आ जाता है कि सानू की स्टैप्स लैने चाहिए है, किहो जी संस्थावां दे नाल जुड़ के, किहो जी मीटिंग्स भावें ओह बोर्ड ऑफ एजुकेशन दी होए, सिटी काउंसल दी होए, स्कूल बोर्ड दी होए, किहो जी चीज़ां ते नाल जुड़ के सानू इहो ਜਿਹੇ इनिशिएटिव्स अगे ਵਧਾਉਣੇ चाहिए. इस ही चीज़ ਨੂੰ डिस्कस ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਗੇ. ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੈਸਟ ਜੁੜਨਗੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਤੌਰ ਤੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਕਰਿਕੂਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਐਂਡ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪ ਦੀ ਸ਼ਹਿਰ, ਆਪ ਦੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕਾਰਜ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹੋ. किथे ना जाओ, कन्वर्सेशन जारी रहेगी ब्रेक तो उस पार. ब्रेक तो बाद सारे नूं स्वागत करते हैं. तुसीं वेख रहे हो प्रोग्राम अज दा मुद्दा. एक बहुत ही इतिहासिक जित दी अज असी गल कर रहे हैं. भावें USA दी कैपिटल वाशिंगटन DC दे विच वख-वख पॉलिटिक्स चल रही हैं, वख-वख अनफॉर्चुनेटली फेलियर्स वेखण नूं मिल रहे हैं. ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਕਸੈਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹਥਿਆਰ ਸਾਡੀ ਪਹਿਚਾਣ, ਸਾਡੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬਾਕੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਜਦੋਂ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਕੂਲ ਬੁਲੀਇੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਵਰਕ ਪਲੇਸ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਲੋਕਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੀ ਇੱਕ ਸਟੇਟ, ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਫੈਬਰਿਕ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ, ਇੱਕ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਲੀਮੈਂਟ ਹੈਗੇ, ਤਦ ਤੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੱਲ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਐਂਡ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਟੈਕਲ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ एक्टिव संस्था सिख कोलिशन वालों एक होर सक्सैस, एक होर अकम्पलिशमेंट नूं लैके असी ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं. अज साडे नाल जुड़ रहे हैं सिख कोलिशन के टीम मैंबर अते संगत मैंबर उस स्टेट तो मिसिसिपी तो जिहदे विच ये लेटेस्ट विक्टरी प्राप्त की गई. सब तो पहले मैं अज शाम के गैस्ट नूं प्रोग्राम दे विच स्वागत करना चाहांगी. तुहानूं दोनां नूं सत श्री अकाल. सत श्री अकाल. So good to have you both. Viewers ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ introductions ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਰਮਨ ਸਿੰਘ, ਸੀਨੀਅਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮੈਨੇਜਰ ਵਿਦ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਐਂਡ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਅਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਐਕਟਿਵਿਸਟ, ਇੱਕ ਸੰਗਤ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀਗੇ. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਇਸ ਅਕੰਪਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦੇ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਹੋ. I want to first start with you, Harman ji, because ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਬਹੁਤ ਵਾਕਿਫ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਵਿਊਅਰਸ ਵਾਕਿਫ ਹਨ. ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਤੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟੀਮ ਮੈਂਬਰਸ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅਪਡੇਟਸ ਦੇਣ ਲਈ, ਜਾਣਕਾਰੀਆਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ. ਬਟ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਕਰਿਕੂਲਮ ਦੀ ਖਬਰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋ. I mean, this is a big deal, right? Because Mississippi, Utah, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ
something like 24 million students across the United States, 24 million students across the entire country ਅੱਜ एक फॉर्मल तरीके दे नाल सिख कम्यूनिटी बारे आप दे सोशल स्टडीज़ क्लासेस दे विच सीख सकते हैं. ह्यूज डील. हरमन जी, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट नूं लैके, इस इनिशिएटिव नूं लैके सिख कोलिशन किन्ने पुराने समय तो लगी हुई है? गिव अस अ लिटिल बिट ऑफ हिस्टरी. हाँ जी, ये बहुत खुशी की गल है हुण यूटा ते मिसिसिपी सोशल स्टडीज़ क्लासरूम दे विच सिख धर्म ते सिख इतिहास बारे जानकारी होगी. And this is really part of a 10+ year campaign that the Sikh Coalition has led to include Sikhi and social studies standards across the country. And when we succeed, what it means is that Sikhi can be taught alongside other major world religions and discussed in conversations when we're talking about history, civil rights, and other topics in our public school classrooms. And so long term, the strategy is that this sort of education has a real positive impact on Sikh students by reducing bullying, because one of the best ways to reduce bullying in youth and also hate crimes in adults is through early education. And so that has a major impact, not just on bullying, but also on how Sikh students see themselves, right? For far too often, I can remember when I was a student here in Michigan, when I went to school, every year I would go to the back of my textbook and see in the index, does it say anything about Sikhism? And every year I was disappointed because it never did. And that has a real psychological impact on students when they don't see themselves in their classroom materials, and they feel like their school, their city, their education system is erasing their entire existence. And so this has a real positive impact. And since we began this work, 16 states have now updated their standards to include Sikhi. In December, Utah and Mississippi became the 15th and 16th states to do so. And really because of this work, you know, working with Sangat members such as Arvinder in Mississippi, others in Utah, and really across the nation, we're able to engage with community members to go to board meetings, to have their voices heard, to write letters to elected officials, to correspond with State Department of Education officials, and really to advocate for Sikhis inclusion in every way, shape, and form we possibly can. And you know, this work isn't easy. Each state has its own different timelines, their own policies, their procedures, their own stakeholders that are involved in this work. And so, you know, we're looking at all 50 states. We're monitoring the standards everywhere. And we're really looking for any opportunity to engage in any state across the country where there is an opportunity for Sikhis inclusion. I mean, once again, this is a huge victory, and I think, you know, मैं न्यूयॉर्क तो ये प्रोग्राम पेश कर रही हाँ. अक्सर साडे जो दर्शक हैं सानू वड्डी गिनती दे विच न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, कैलिफोर्निया तो वेखदे साडे नाल जुड़दे है. बट वी हैव कम्यूनिटी मैंबर्स ऑल ओवर द कंट्री, भावें गिनती वड्डी होवे या छोटी. एंड मिसिसिपी इज़ नॉट वन ऑफ दोज स्टेट्स, भावें जैक्सन मिसिसिपी दे विच गुरुद्वारा साहब हैगा, कम्यूनिटी उत्थे काफ़ी वध भी रही है, बट इट्स नॉट वन ऑफ दोज स्टेट्स जो मतलब पहले तुहाडी मतलब गिनती दे विच आंदी जो तुसीं सोचदे हो कि इत्थे सिख कौम दे वड्डे तुसीं कह लो इनिशिएटिव्स अगे मूव हो रहे हैं. बट अरविंद सिंह जी, तुसी उत्थे किन्ने साल स्टडी भी कीते, तुसी उत्थे यू नो, यू वर पार्ट ऑफ द संगत, पार्ट ऑफ द गुरुद्वारा साहब, एंड तुसी आप वेख्या है कि यू नो व्हाट दैट path was like एक conservative state दे विच in the deep south, जिथे शायद community दी गिनती इन्नी वड्डी ना होवे, शायद diversity इन्नी ज़्यादा ना होवे कि एहो जे कारज नूं अगे वधाना किन्ना औखा हो सकता है. In fact, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸੀ way back when in the early 2000s, ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ that ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅਕੇਲੇ ਟਰਬਨਡ ਸਿੱਖ ਉਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਸੀ. ਅਰਵਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ, let's start with a little bit of ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ? How long were you there? And before this victory, before this recent जो ये official तौर पे curriculum ਦੇ ਵਿੱਚ addition होया, उस तो पहले community ਨੂੰ किस तरह वेख्या जांदा सी मिसिसिपी ਦੇ ਵਿੱਚ? जी, Aashmeeta, actually that's a very good question. ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ example ਦਵਾਂਗਾ Sikh Coalition ਦੇ ਨਾਲ. ਇੱਕ ਵਾਰੀ, so I was part of Sikh Coalition Advocate Academy in 2011, I think 2010 2011. ਤੇ ਉਸ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਇੱਕ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਡੀਸੀ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟਾਫਰਸ ਨੂੰ ਬੜੇ
तो उन्होंने सानू अगो क्वेश्चन पूछा कि मिसिसिपी विच सिख हैगे ने सो आई थिंक दिस विन इज अ बिग विन एंड मैं सब तो पहला ही एक्नॉलेज करना चाहांगा कि सिख कोलिशन डेफिनेटली हैज अ ह्यूज पार्ट टू प्ले बट जिहड़ा सब तो सिग्निफिकेंट जिहड़ा पार्ट हैगा फॉर एनी काइंड ऑफ चेंज that happens within any community ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ and ਗੁਰਦੁਆਰਾ Sikh Society of Mississippi ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜੈਕਸਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਤੇ ਟੁਪਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਐਂਡ ਲੋਕਲ ਸੰਗਤ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਖਾਸੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕਲ ਕਾਫੀ ਐਕਟਿਵ ਰਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੈਂਪੇਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਹੱਥ ਹੈਗਾ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਐਕਨੋਲੇਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਸੋ ਆਈ ਵਾਸ ਇਨ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਮੈਂ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਅ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਸਟੂਡੈਂਟ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ 2006 ਤੋਂ 2012 ਤੱਕ ਮੈਂ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਆਈ ਵਾਸ ਇਨ ਅ ਟਾਊਨ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਟਾਊਨ ਕਾਲਡ ਆਕਸਫੋਰਡ ਜਿਹੜਾ ਟੁਪਲੋ ਤੇ ਜੈਕਸਨ ਦੋਵਾਂ ਤੋਂ ਪਰੇ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਵਾਸ ਦ ਓਨਲੀ ਟਰਬਨ ਸਿੱਖ ਇਨ ਮਾਈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਜੁਆਇਨਡ ਐਂਡ ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਸਵਾ ਲੱਖ 2.5 ਲੱਖ ਹੋ ਗਏ ਐਂਡ ਸੋ ਐਟ ਦੈਟ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਸੀਗੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨਸ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ to a point ke as a young man who was alone in Mississippi at one point of time I was so pressurized I felt so pressurized that I did cut my hair and us to baad main dobara fir to baal rakhe dobara is bare conversations karni shuru ਕੀਤੀਆਂ ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਲੀਜਨਸ ਆਫ ਦਾ ਵਰਲਡ ਫੈਸਟੀਵਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਜਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਆਰਟੀਕਲਸ ਲੋਕਲੀ ਲਿਖਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਓਬਾਮਾ ਮੈਕੇਨ ਡਿਬੇਟ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਡਿਬੇਟ ਸੀਗੀ so I was there in the media camp and showed up on Fox News with the turban on and then we followed up by writing an article called The Turban in the Obama-McCain Debate. Wow. And it was my own journey of finding home in away from Satluj and on the banks of river of Mississippi. And then 2011 the Sikh Coalition Advocate Academy ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਸੀਗੀ I was one of the participants in it ਤੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ representatives ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਲੋਕਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਰਾਬਤਾ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਅਰਾਊਂਡ ਦੈਟ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਫਿਰ ਅਰਾਊਂਡ ਦੈਟ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਿੱਖ ਟੈਂਪਲ ਟੁਪਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੀਗੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮੂਵ ਹੋਈ ਐਂਡ ਲੋਟ ਆਫ ਦਿਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਡ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੂਵਡ ਫਰਮ ਆਊਟ ਆਫ ਦ ਸਟੇਟ ਅਰਾਊਂਡ 2010-2012 many of them from New York, New Jersey buying small businesses there and then around that time around in 2012 we had Wisconsin the jehdi gurdwara shooting hoi there was a significant moment for Sikhs in all different states so what we did around that time I think with the help of Sikh Coalition ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕਲ ਮੀਡੀਆ ਕੰਟੈਕਟ ਸੀਗੇ ਉਹ ਐਕਟੀਵੇਟ ਕੀਤੇ two major newspapers around that area ਜਿਹੜੀ Clarion Ledger ਸੀਗੀ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਜਰ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਸੀਗਾ ਉਹਨੇ front page article cover ਕੀਤਾ we held candlelight vigils around gurudwaras basically telling other communities like how our community was and our community exists in Mississippi as well and around that time I think the impact ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ Clarion Ledger ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ commercial appeal ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਨੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਦਾਂ ਦੀ ਨਿਊਜ਼ ਕੈਰੀ ਹੋਏ ਤੇ ਉਹਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟ ਹੈਪਨ ਫਰਸਟ ਟਾਈਮ ਇਨ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਹਿਸਟਰੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗਵਰਨਰ ਸੀਗੇ ਐਟ ਦੈਟ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਟਾਈਮ they announced that Mississippi ਦੇ ਜਿਹੜੇ flags ਹੋਣਗੇ ਉਹ in solidarity with the Sikh community that lived in Mississippi and because of the events in Wisconsin the flags of the state will fly half mast there was a significant event and then there were a lot of candlelight vigils that were held in local communities ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਬਾਕੀ communities ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ participation ਸੀਗੀ ਉਹ ਵੀ ਹੋਈ University of Mississippi was actually one of the first public universities to issue a statement in support of the community so and also at one point of time we were able to get the Congressman Benny Thompson from Mississippi's 2nd district to support a letter to FBI to track hate crime on Sikhs and there was Sikh Coalition was central to making all of those things happen. Arvind ji ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਉਸ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀ ਦੀ ਜੋ ਕਿ ਵਿਸਕੌਨਸਨ ਓਕਰੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੋਈ ਸੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿੰਨੀ ਜਾਨਾਂ ਗਈਆਂ ਸੀ ਸੰਗਤ ਦੀ it's so sad to think ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀਜ਼
ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਅਕਸਰ ਇੱਕ ਵੇਕਅਪ ਕਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ 9/11 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਸਿੱਖਾਂ ਖਿਲਾਫ ਹੋਈ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਿੰਨੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਫਾਰਮ ਹੋਈਆਂ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਟ੍ਰੈਜਡੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵਸ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਹੈ but it's good to know that ਹਰ ਇੱਕ tragedy ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਆਸ ਇੱਕ hope ਹੁੰਦੀ ਹੈ and the hope is for a better future something like that doesn't happen again ਉਸ ਆਸ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ initiative ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ I want to talk about this other thing that you mentioned the connection of education and hate crimes ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲਈ ਅਸੀਂ ਰੁਕਦੇ ਹਾਂ ਅਰਵਿੰਦ ਜੀ ਹਰਮਨ ਜੀ don't go anywhere viewers ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਡੇਟਾ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਉਸ ਪਾਰ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ FBI ਰਿਪੋਰਟ ਦੀ ਕੁਝ ਫਾਈਂਡਿੰਗਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਐਨੂਅਲ FBI ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਰਿਪੋਰਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੱਡੀ ਫਾਈਂਡਿੰਗਸ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨ ਟੂ ਦ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਸਾਈਜ਼ ਇਨ ਪ੍ਰੋਪੋਰਸ਼ਨ ਟੂ ਜੋ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈਗੀ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਇੱਕ ਐਨੂਅਲ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਗਿਣੇ ਗਏ ਇਨ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਵੱਖ ਤਰੀਕੇ ਹੈਗੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਐਕਟਿਵਲੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਲੰਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਹੋਣ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕਲ ਪਰੇਡਸ ਅਤੇ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਏ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਹੋਏ ਬਟ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜੜ ਤੋਂ ਹੀ ਉਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਫੇਮਸ ਕਹਾਵਤ ਹੈਗੀ ਕਿ ਛੋਟੀ ਲੱਕੜੀ ਅੱਗ ਛੇਤੀ ਫੜਦੀ ਹੈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਥਿਆਰ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਜੋ ਅਗਰ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਿਖਾ ਸਕੀਏ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹੀ ਬੱਚੇ ਉਸ ਹੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨੂੰ ਉਸ ਬੁਲੀਇੰਗ ਨੂੰ ਉਸ ਵਰਕਪਲੇਸ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੁਝ ਕਦਮ ਚੁੱਕ ਸਕਣ ਇਸ ਕਾਰਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਸੰਸਥਾ ਦੀ ਇੱਕ ਰੀਸੈਂਟ ਵਿਕਟਰੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਅਤੇ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਸੰਗਤ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੈਸਟ ਜੁੜੇ ਹਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਰਵਿੰਦ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿਸਕੌਨਸਿਨ ਓਕ ਕ੍ਰੀਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਟਰਨਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਾਲ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ 2001 9/11 ਦੇ ਜੋ ਬੈਕਲੈਸ਼ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਹਜੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੈਟ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕਿ ਗੜ੍ਹ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਐਵੇਨਿਊ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਵਸੇ ਹੋਏ ਹੈ ਉੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਗਿਆ So clearly we have a lot of work to do but data ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੱਡੇ ਅਪਹਿਲ ਬੈਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਟ ਚੇਂਜ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹਰਮਨ ਜੀ I want you to tell us a little bit about ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਹੈ looking at some of the data the statistics behind the scene information ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਥਿਊਰੀ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੀ ਹੈ what can you share about the connection between kindergarten through 12th grade ਦੇ syllabus ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਾਰੇ how is that connected to the decrease in hate crimes or bias or racism against that very community? Yeah, no, you made an excellent point. First we know for a fact that Sikhs are among the most victimized groups when you look at hate crime data across the country. And this bears out year after year, even knowing full well that there is real issues with underreporting and also miscounting of victims of Sikh hate. And so that much we know for sure. We also know that Sikh students often bear the brunt of a lot of violence and a lot of discrimination in schools. Whether that rises to the level of a hate crime
or whether that's a microaggression where a Sikh student is constantly made to feel like they don't belong in a school, or made to feel like they shouldn't wear their kakars, or made to feel like something is inherently wrong with them because they may look or sound or feel different than other students. We know that that has a real impact on the community. And as you mentioned, one of the best ways to really make an impact on that issue is by providing education as early as possible in a proactive way, right? One of the things that we've often found and we've had to combat with is education about Sikhi should not only come after a hate crime incident. Education about Sikhi should come before hate takes place. And so when we're talking about inclusion of Sikhi in social studies classrooms, we're talking about not just the students learning about Sikhi, but also the teachers themselves, members of the community learning about Sikhi as well, right? So anytime there is inclusion of Sikhi in a state, we then immediately follow that up with training for the educators in that state so that they know how to teach about Sikhi, right? We can't expect educators who have had no experience or knowledge about Sikhi in their own education to then present that information to children. And so one of the major steps we take, and we will take in Utah and Mississippi and other states in the future, is inclusion happens. That's wonderful. That's a great first step, but it's not the end of the journey here. We want to make sure that we give teachers the appropriate training so that they can teach about Sikhi in a way that's appropriate, accurate, and representative of who we are, and that we also provide them with the lesson plans and the content to be able to do so effectively. Because one of the challenges we all know is that in many cases, we've found that lesson plans are not accurate, right? Whether folks are saying Sikhi is an amalgamation of Hinduism and Islam, or whether they're saying, X, Y, Z about the community that we know is not true, that it exists, and that's something we have to combat. And so this work doesn't stop here. We're getting Sikhi into social studies classrooms. We're also educating the teachers, giving them the resources and materials they need to then be able to educate the students. So yeah, it's vitally important that we recognize the relationship between education and hate crimes that exists very clearly. Before we started recording, Harmanjeet, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ point mention ਕੀਤਾ ਸੀ, which I think is worth repeating here. ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਇਸ debate ਨੂੰ ਵਧਦੇ ਹੋਏ between critical race theory in classrooms and COVID mask standards, etc. Classrooms have unfortunately become politicized. ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ that the social studies class in particular is one of the most politicized spaces in education. Harmanjeet, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ experience ਰਿਹਾ in a state like Mississippi that is already, once again, conservative and doesn't have ਓਨੀ ਕੁ diversity ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਜਿੰਨੀ ਅਸੀਂ ਨਿਊਯਾਰਕ, ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ, ਇੰਡੀਅਨਾਪੋਲਿਸ, ਮਿਸ਼ੀਗਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ. What kind of challenges does that present for the community there to bring about something like this? I mean, just tell us about, even the grassroots stuff, right? Pameo city council meetings hoye, board of education meetings hone, these hearings, right? What does it look like in a state like Mississippi? Yeah, I mean, you absolutely hit on it. The social studies classrooms have become incredibly political in the last 2 to 3 years in particular. When we're talking about things like race, identity, culture, all of that plays out in terms of how people want to see educators teach about these different communities in the social studies classrooms. And so there's a hyper focus on what is being taught in our schools. And that's something we recognize when we go into any state, right? Mississippi is unique with its own set of unique political, social dynamics. And also one thing we have to acknowledge is that each set of standards documents are unique, right? There is no federal mandate that every state in the country has to teach X amount of things or this way or that way. Each state has local control in terms of how they teach their standards. And that's where our team digs into these documents, finds any opportunities for inclusion, and then advocates based on the pressure points we can hit within that state, right? So if we're looking at a state like Mississippi and advocating for Sikhi's inclusion, that meant getting community members to the board meetings and having board members hear directly from the Sikh community in terms of why the inclusion of Sikhi is vitally important to the safety of their children and to the safety of the community. That also means a campaign where community members are emailing Department of Education officials. Over 125 emails were sent in just a few weeks in Mississippi that went directly to the Department of Education. And this is something the Department of Ed is not always used to.
they don't always hear 125 emails from a small community that wants to see inclusion, and they recognize this and mention this to us that, wow, we did not think that there was this much outpouring of support for what you were advocating for. And then the final part of it that I think is really important is also working with other communities and other allied organizations to make sure that they are also advocating for inclusion of Sikhi as well. So we worked with faculty at Mississippi State University in the Religious Studies Department to have them submit letters on behalf of the Sikh community saying, Sikhism is the 5th largest world religion. There is no reason for that. Sikhism should be excluded from social studies standards in the state of Mississippi. And actually not including Sikhism in the social studies standards is doing a disservice to our entire state because we are neglecting our students learning about an important world religion. So it really takes a broad approach. And as Arvinder mentioned, a lot of this work is about the local community members coming together and coming out and making their voices heard. Arvinder ji, what does this look like on the ground? Jo community members, jo sangat jaake ਇਹੋ ਜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੀ ਹੈ, with the support of an organization like Sikh Coalition. Tell us a little bit about the kind of challenges, as someone who's lived in a state like Mississippi, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ education ਲਈ ਸੀਗੇ, what kind of pushback, is pretty normal to experience ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਅਸੀਂ initiatives ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ in a state like Mississippi? Sure. So I think surprisingly, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ experience ਸੀਗਾ working with Mississippi and trying to do outreach, despite ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ historical baggage ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ I think there wasn't as much pushback ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ fears ਸੀਗੇ. For example, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ I went to Oxford. So Oxford has a 150-year-old bookshop, and I went to strolled into it, tried to look on the religion section, see if there was a book on Sikhism within it, and uthi nahi sigi, there wasn't any. However, as we started working with, for example, getting Benny Thompson to support that letter in support of the Sikh organizations or tracking of hate crime on Sikhs. As they became aware, it was not as hard, right, to getting them to sign that letter. Similarly, I think the local Gurdwara committees are doing some amazing job, because in doing outreach, I think even in 2012, around the time when Guru Nanak's Gurpurab used to happen, they used to hand out water, food, so all of these things, how we live within communities and how we do outreach on a very grassroots level, that does sort of help when you're trying to do an outreach on on an official level or on a political level or on the media level. I think that moment when we were talking about the Wisconsin Gurdwara shooting, and as tragic as it was, I think 2 days after that, seeing the pictures of families and kids gathered together in solidarity in a Gurdwara, and that going on a front page of of the major daily of the state, that did help sort of send out a message. Recently, I was again visiting the university for a small research project, and one of the things we saw that in the official list of holidays that was being sent out to thousands of students, there wasn't any Sikh holiday that was included. So we made it a point to do an outreach and say, send an email to the diversity committee and said, hey, we have significant number of Sikh students within the university now. Let's make sure we have those included within the emails that are sent out. So I think what I've realized is that wherever the communities are small, they're actually more active and they get a lot of stuff done. So I think the community within what an interesting point. I mean, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੋਚਦੇ ਨਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮਤਲਬ ਗਿਣਤੀ ਸਾਡੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਡੀ ਪਾਵਰ ਵੀ ਵੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, but I think you make an excellent point. It's not just about quantity but about the quality of work. ਭਾਵੇਂ ਛੋਟੀ ਗਿਣਤੀ ਹੋਏ ਜਾਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਅਪਲਿਫਟ ਕਰਨ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਅਸੀਂ ਚੁੱਕ ਰਹੇ ਹਾਂ. I want to get some closing thoughts from you,
both. So please एक और break लिए थे इसे रुक रहे हैं, पर तुसी किथे ना जाओ viewers, साडे नाल इस तरह जुड़े रहो। किस तरह तुसी भी अपनी state दे विच, भावें वो deep south दे विच होए, mid west दे विच होए, east coast west coast, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਾਰਜ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। break ਤੋਂ ਉਸ ਪਾਰ ब्रेक तो बाद मुड़ हाजिर होया, तुसी देख रहे हो प्रोग्राम अज दा मुद्दा। इस नवे साल दे विच असी कुछ नवा होमवर्क तुहाडे लई लैके आए हैं। होमवर्क भावें बच्चों दे नाल असी जोड़ते हैं जो स्कूल तो आके कहते हैं अज मैनू टीचर ने ये सिखाया, ये एग्जाम आ रहा है, ये मेरे अज दे असाइनमेंट्स हैगियां, बट साडी कम्यूनिटी लई, साडे कम्यूनिटी मैंबरस लई, अडल्ट्स लई, बजुर्गां लई भी इस प्रोग्राम तो कुछ होमवर्क असी रैकमेंड करांगे। किस तरह भावें तुसी किसी भी स्टेट दे विच रहिंदे हो, भावें अमेरिका होए, कैनेडा होए, कि सिख एजुकेशन, सिख स्टडीज़ नूं इत्थे दे करिकुलम दे विच ऑफिशियली इंक्लूड करन दे लई की कुछ असी कर सकते हैं। इस चीज़ बारे थोड़ी जी होर डिस्कशन करन लई गैस्ट्स नूं एक बारी फिर प्रोग्राम दे विच जोड़दे हैं। अरविंदर जी एक्सक्यूज़ मी एंड हरमन जी, तुसी सानू इस रीसेंट मिसिसिपी दी जित बारे सारी डिटेल्स, बैकग्राउंड हिस्टरी दित्ती। वी अप्रीशिएट योर टाइम एंड द वर्क दैट you've done in that regard। सिख कोलिशन दे नाल जदों भी असी व्यूअर्स नू जोड़दे हां, इहो जे कोई यू नो रियली moments of pride असी सारे महसूस करते हैं कि किस तरह कम्यूनिटी नू अगे वधान दे वक-वक प्रोजेक्ट्स ये संस्था लैके आ रही है। बट यू नो भावें अज असी मिसिसिपी की गल कर रहे हैं, हुण जिस तरह हरमन जी तुसी कह रहे सी 16 स्टेट्स टोटल हो गई हैं, लगभग 24 मिलियन स्टूडेंट्स जिन्हां दे कोल एक्सेस हैगा टू सिख स्टडीज़ in their official curriculum once again. But is mulk de vich 50 states हैगियां, so we still have a long way to go. Arvinder ji, I want to start with you. You know, as a member of the Sangat community ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ kind of advice ਜਾਂ appeal ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ viewers ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ डिस्क्रिमिनेशन हुई है नहीं हुई है, कि किस तरह एंड क्यों उन्हां नूं ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ खास करके एजुकेशन ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਆਪ ਦੇ ਲੋਕਲ ਸਕੂਲ ਬੋਰਡਸ, ਸਕੂਲ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਫ ਵੀ ਲੁੱਕ ਐਟ ਅ ਬ੍ਰੌਡਰ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹਿਸਟਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖੀਏ, ਸਿੱਖ ਹਿਸਟਰੀ ਨੂੰ ਵੇਖੀਏ, ਸਿੱਖਸ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹੇ ਆ, usually Sikhs have been, even historically, have been a minority, and the only way they have been able to thrive is by ਇੱਕ ਤਾਂ you know ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉਹ ਵਿਚਰਦੇ ਆ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਨਾ, ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਈਡੀਆ ਆ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਵਿਚਰਦੇ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਹੈਗੀ ਆਊਟਰੀਚ। ਭਾਵੇਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅੱਜ ਤੋਂ 200 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਓ ਤੇ 300 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਓ ਤਾਂ you know almost we were in minority, so I think similar sort of activism ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ born ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ activism is part of being a Sikh. So doing an outreach, you know, spreading this idea of sarbat da pala, and then having you know these processes you know in place, and having organizations like you know Sikh Coalition who have already built those processes, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ outreach ਕਰਨੇ ਥੋੜੇ ਸੌਖੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇਹ significantly help ਕਰਦੇ ਆ you know ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁਣ ਸਿੱਖ ਜਾ ਕੇ ਵਸ ਰਹੇ ਆ। I think we're ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਸੈਂਚੁਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ you know if a Mississippian ਜੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਵੈਲ ਰਿਸੀਵ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟਸ ਟਾਈਮ ਕਿ you know ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜੇ ਉਹ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਵੈਲ ਰਿਸੀਵ ਹੋਵੇ। ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹਦਾ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਰੂਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ if people know about you know who we are as people and you know what we represent, and I think you know these kind of efforts need to expand now from 16 states to 50 states and even beyond. Even beyond, ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਘੀ ਸ਼ੱਕਰ। ਹਰਮਨ ਜੀ, you know once again ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨਾਲ viewers ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਵਾਕਿਫ ਹਨ। You have so many different initiatives, but ਇਸ education ਦੇ initiative ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ in states ਦੀ victories viewers ਦੇ ਨਾਲ share ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। Before I kind of get your closing messages, I'd love to know, you know, Sikh Coalition is
national entity जो कि एक वड्डे level ते operate करदी है but you mentioned this before हर एक state दा procedure वखरा हुंदा है हर एक state दे विच local communities नू किस तरह navigate करना है they have different sensitivities जिन्हां नू maneuver करना पैंदा है समझना पैंदा है to get something like this passed especially when it comes to education जो कि सिर्फ साडे बच्चेआं दे लिए नहीं but community दे बाकी सारिਆਂ ਦੇ ਜੋ ਬੱਚੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਇੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ how does Sikh Coalition at a federal level support states individuals in every state ਤਾਂ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਛੋਟੀ population ਸਾਡੀ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ ਜਾਂ robust population ਹੋਵੇ they are able to accomplish things like we are seeing in Mississippi? Yeah, I mean, we're working with Sanghats across the country. Anywhere where there is an opportunity for inclusion, we will engage with that Sanghat and work with them for that sort of advocacy. And so we've seen victories in states like Tennessee, we've seen victories in states like California, New York, and now Mississippi. So it spans the full range of states where you can imagine inclusion has taken place. Across all sorts of political dynamics, you know, so we're able to engage and work with communities in whatever capacity makes sense. And that again is a challenge, right? Because managing all 50 states is a major task when you're looking at all different processes, procedures, and there are very intricate challenges that often come in place when you're talking about including Sikhi. So I'll give you one quick example: is that when we look at early world history, that is often where world religions are taught. Well, Sikhi is not technically part of early world history if you look at the formation of Sikhi in 1469. And so that's a challenge we often have to navigate and say, well, if you're not including in early world history due to the timeline, you have to find another place to include it. And so these are complex challenges that we're continually navigating and looking at each and every state, reading these 300-page documents and figuring out where can we potentially find inclusion. And if we aren't finding it right away, we're going to keep trying to find it down the road. And then again, one thing I also mention is even states that we found inclusion in 10 years ago, those states are reviewing their standards again. And so we're going back to those states to say, you need to now keep Sikhi and expand Sikhi's inclusion in your standards. So if it was in just one place, now we want it in 5 different places. So we're going to keep fighting because ultimately this is a fight. And this is a fight worth having because this is about protecting our students and making sure that the Sikh community is appropriately recognized for what it is. Which is a robust and deep, rich community, culture and heritage. Once again, you know, आज viewers ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੇ program ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ share ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੋ hard work behind the scenes efforts ਭਾਵੇਂ Sikh Coalition ਦੇ ਸਾਰੇ team members ਵੱਲੋਂ ਹੋਵੇ ਜਾਂ community members ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਿਸਿਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਲਗਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ you know we congratulate you and appreciate ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ hard work ਦੇ and ਇਸ accomplishment ਦੇ but once again the work is not done, right? So in closing I just want viewers to know sikhcoalition.org ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਹੋਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵਸ ਬਾਰੇ ਲੈਣੀ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ but most importantly ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਹੋਮਵਰਕ ਹੈ is to get involved yourself ਆਪ ਦੀ ਲੋਕਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹੋ Sikh Coalition ਦੀ ਟੀਮ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਗਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ they are available to help you no matter which state you live in ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ thank you so much ਅਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹਰਮਨ ਸਿੰਘ ਜੀ for your time and your hard work ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ And viewers ਲਈ last but not least ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਡੀਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਕ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੀ ਕੁਝ ਹੰਗਾਮਾ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਇਤਿਹਾਸਿਕ historic once in 100 years the political drama ਅੱਜ unfold ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ political drama ਬਾਰੇ ਕੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ special program ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ a full breakdown on the swearing in of the 118th
Congress and the new Speaker of the House. ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਲਈ ਸਿੱਖ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਲਈ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਮੈਂਟਸ ਕਨਸਰਨਸ ਜਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ info@justbroadcasting.com aashmeeta@justbroadcasting.com ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ